Hadirin para tamu undangan yang kami hormati, kita memasuki al-barnamijul asasi. Mauidhah pertama atau ceramah agama yang pertama akan disampaikan langsung oleh Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Zainul Arifin Fahruddin, beliau sebagai pengasuh Pondok Pesantren Al-Ghazali Sabrah. Ke hadapan beliau, bikulli ta'dhim wal ihtiram, naqul, falyatafaddal masykur. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiyai, kong-langkong dâ' ka ajunan sè molja Kiyai Khalil Yasin, sè dâri Durjan Kokop, sè sanget abdhina amolja'aghi tor ahormadhi, ajunan sè molja Kiyai Haji Muhsin, sè jhughânan sanget abdhina amolja'aghi tor ahormadhi, sareng sadhâjâ para seppo, para asatidz, ustadzat, tokoh masyarakat, sadhâjâ sè sodi hadir tanpa terkecuali. Santrè lakè', morèd lakè', morèd binè', sadhâjâ sè èsalameddhi è malem mangkèn, malar mandhâr èlmo sè la ampon èkaajhâr dhâddhi èlmo sè manfaat tor barokah. Dhâddhi èlmo sè nyebâbbhâghi abâ'eng tamba semma' dâ' ka ajunan Allah. Dhâddhi èlmo sè maso' nyabâ' dâ' ka atèna saèngghâ meddhâl kalowar tampa' neng lako bân tèngkana. Para rabu sè padâ molja, karna tojjhuwân bân maksod dâri mamaso' na' poto dân kaulâ ajunan dâ' ka madrasah, èngghi ka'dinto ma'lè na' poto dân kaulâ ajunan aghâdhuwân tatakrama, aghâdhuwân akhlak sè saè, aghâdhuwân adhât sè saè. Mèlana Kiyai Hasyim Asy'ari sè èkompollaghi neng kètab Irsyadus Sari, nolès tentang adabul alim wal muta'allim, tentang adhât tatakramana orèng sè alim wal muta'allim bân orèng sè ajhâr, ghuru bân santrè. Jhughân Al-Imam Al-Ghazali è dâlem kètab Ihya-èpon jhughân ajellassaghi tentang adabul alim wal muta'allim. Tatakrama bân adhâddhâ orèng sè alim, sè aghâdhuwân èlmo, bân orèng sè ajhâr èlmo. Maka baik ghuru otabâ morèd kodhu padâ andi' akhlak. Akhlakka ghuru, akhlakka morèd. Tugassa ghuru, tugassa morèd. Tugassa ghuru bellas dâ' ka morèdda, tugassa morèd amolja'aghi bân ngagungngaghi ghuruna. Pasèra taladhâ sè palèng agung? Pasèra conto cermin sè palèng agung onto' ètendhâ, onto' ètèro è dhâlem adat, akhlak, bân budi pekertè? Tadhâ' laèn èngghi ka'dinto manossa sè palèng agung. Manossa terbaik èngghi ka'dinto ajunan Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah sèttong ketika, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu bahwa "Nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasas." Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala nyarèta'aghi tentang kisah Nabi Yusuf alaihissalam, Allah adhâbu, kisah Nabi Yusuf ka'dinto èdhâbuwaghi ahsanal qasas, cerita terbaik. Al-Qur'an nèka mayoritas ayat sè bâdâ neng Al-Qur'an ka'dinto mengandung tentang kisah, carèta, baik carètana para nabbhi, tentang carèta orèng sè patot èghâbây taladhâ bân cerminan. Èngghi bâdâ ayat-ayat sè nerrangaghi tentang hokom. Tapè mayoritas kabânnya'an ayat sè bâdâ neng Al-Qur'an ka'dinto nyarèta'aghi tentang kisah-kisah. Bâdâ kisah Nabbhi Adam, bâdâ kisah Nabbhi Mosa, bâdâ kisah Nabbhi Hud, Nabbhi Shaleh, termasuk Nabbhi Yusuf alaihissalam. Cuman, khusus carèta bân kisah Nabbhi Yusuf sè ècarèta'aghi neng Al-Qur'an, Allah adhâbu, "Ahsanal qasas," cerita terbaik. Carèta sè palèng bhâghus. Anapa? Karna sè acarèta ka'dinto Allah, acarèta tentang Nabbhi Yusuf alaihissalam. Allah ahsanal qailin, sedangkan Nabbhi Yusuf ahsanun nasi. Sè acarèta ahsanul qailin, zat sè palèng bhâghus è dhâlem acarèta, sè ècarèta'aghi ahsanun nas, manossa sè palèng bhâghus. Maka carètana dhâddhi ahsanal qasas. Dhâddhi carèta terbaik. Bâdâ sè acarèta bhâghus, acarèta ta' bhâghus. Bâdâ sè acarèta ta' bhâghus, acarèta tentang orèng bhâghus. Nèka sè acarèta Allah ahsanul qailin, acarèta tentang Nabbhi Yusuf ahsanun nas. Kanjeng Nabbhi nyarèta'aghi ka'dinto è ajunanna Sayyidah Aisyah, jhâ' bahwa Carèta Nabbhi Yusuf ka'dinto carèta terbaik karna acarèta tentang ahsanun nas, manossa sè palèng bhâghus. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi dâ' ka Sayyidah Aisyah. Akhèrra Sayyidah Aisyah cemburu. Dhâddhi nèka orèng lakè' jhâ' ampo acarèta orèng lakè' laèn è adâ'na orèng binè'. Otabâ sabhâligghâ orèng binè' jhâ' acarèta orèng binè' laèn, orèng binè', orèng lakè' laèn è adâ'na orèng lakè'. Orèng lakè' jhâ' acarèta orèng lakè' laèn è adâ'na orèng binè'. Sayyidah Aisyah cemburu. Cemburu, orèng lakè' jhâ' acarèta orèng binè' laèn è adâ'na orèng binè'. Orèng binè' jhâ' acarèta orèng lakè' laèn è adâ'na orèng lakè'. Kanjeng Nabbhi acarèta tentang Nabbhi Yusuf alaihissalam sè èdhâbuwâghi ahsanun nas. Carètana dhâddhi ahsanul qasas. Dhâbuna Sayyidah Aisyah, "Ya Rasulullah, ahuwa ahsanun nas am anta ahsanun nas?" Nèka rèng binè'. Karna Kanjeng Nabbhi adhâbu, Nabbhi Yusuf ahsanun nas, Dhâbuna Sayyidah Aisyah, "Sè ahsanun nas ka'dinto Nabbhi Yusuf napa ajunan, ya Rasulullah?" "Ghu ta' ajunan ahsanun nas, manossa terbaik, manossa sè palèng bhâghus. Manossa sè palèng bhâghus Nabbhi Yusuf napa panjhennengngan?" Akhèr dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Iyâ, Aisyah, huwa ahsanun nasi khalqa, wa ana ahsanun nasi khuluqa." Nabbhi Yusuf ajiyâ palèng bhâghus manossa khalqan, kadhâddhiyânna, katampananna, kaghântengnganna, "Wa ana ahsanun nasi khuluqa." Engko' manossa palèng bhâghus akhlakka bân adâddhâ. Akhèrra dhâbuna Sayyidah Aisyah, "Ya Rasulullah, anapa bi' ta' èkabhârraghi? Anapa panjhennengngan bi' ta' ngabhârraghi jhâ' panjhennengngan ahsanun nasi khuluqa?" Dhâddhi mon orèng lakè' ka'dinto mon acarèta è adâ'na binèna, kadhi ponapa binè ghellâ' bhângghâ andi' lakè abâ'. Jhâ' acarèta orèng lakè' laèn. Sè karèna abâ'na lebbi èna dhâri orèng lakè' ghellâ'. Otabâ orèng binè' laèn, sè karèna orèng binè' ghellâ' lebbi tèngghi dhâri rajina bân binèna, tako' cemburu. Akhèrra dhâbuna Sayyidah Aisyah, "Anapa bi' ta' èkabhârraghi, ya Rasulullah?" Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Cokop Allah sè akabhâr neng Al-Qur'an, 'Wa innaka la'ala khuluqin azim.' Cokop Allah sè ngomommaghi sèngko' rèya ahsanun nasi khuluqa, manossa sè palèng bhâghus akhlakka. Manossa sè palèng bhâghus akhlakka." Maka Kanjeng Nabi ka'dinto taladhâ, cerminan akhlak budi pakertè sè bhâghus, baik ghuru otabâ santrè, baik ghuru otabâ morèd, kodhu andi' adat, kodhu andi' akhlak. Termasuk dhâri akhlakka orèng sè alèm. Akhlakka ghuru ka'dinto kodhu dhâddhi pendidik sè saè. "Alal alim ay yakuna murabbiya." Orèng mon aghâdhuwân èlmo, orèng mon ahli èlmo, orèng mon dhâddhi ghuru, ka'dinto kodhu dhâddhi murabbi sè saè. Kodhu dhâddhi pendidik sè saè. Kodhu andi' sèfat rabbani. Napa sèfat rabbani? "Walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun." Dhâddhiyâ bâ'na rabbaniyyin, orèng-orèng sè andi' sèfat rabbani. Napa sè èmaksod rabbani? Dhâbuna ulama, ka'dinto ènisbataghi dâ' ka Rabb, dâ' ka Pangèran. Maka orèng sè andi' sèfat rabbani ka'dinto kennal dâ' ka Pangèranna. Ta'at atoro' dâ' ka parènta Pangèranna. Sehingga bâdâ dhâbuwân, "Laulal murabbi ma araftu rabbi." Jhâ' tadâ'â murabbi, engko' ta' kennal Rabbi, ta' kennal Pangèran. Karena memang tugessa murabbi èngghi ka'dinto orèng-orèng sè andi' sèfat Rabb, kennal dâ' ka Pangèran bân atoro' parèntana Pangèran. Maka alal alim ay yakuna murabbiya. Ghuru ka'dinto kodhu dhâddhi pendidik sè saè. Kodhu kennal dâ' ka Pangèran. Bân kodhu ngajhâk santrè bân red-morèdda untuk kennal dâ' ka Pangèranna, untuk onèng dâ' ka Pangèranna, untuk ta'at dâ' ka Pangèranna. Murabbi. Mèlana bâdâ lagu, Ma'assalamah. Dâ' remma? Fi amani syaikhana. Selamat tinggal. Semoga dalam keselamatan, wahai guru kami. Terus? Allahu Rabbirham murabbi ruhina. Wahai Allah, rahmatilah murabbi ruhina, pendidik jiwa kami. Dhâddhi, murabbi, ghuru, kodhu andi' sèfat rabbani, artèna dhâddhi pendidik sè saè. Pendidik sè saè mendidik jiwa dhân kaulâ sareng ajunan. Karna manossa nèka ta' terdiri ghun coma dhâri kolè' jasmani, tapè jhughân dhâri ruhani. Nah, sè adidik ruh èngghi ka'dinto murabbi, ghuru. ghuru. Mèlana èdhâbuwâghi, "Fahadza murabbir ruh, war ruhu jauharuh." Mon rèya ghuru, arèya murabbir ruh, pendidik tang erruh, war ruhu jauharu. Sedangkan ruh nèka mutiara, bigi, arghâ, larang. Wa dzaka murabbil jismi wa huwa laha sadfu. Adapun sè è roma, mon sè è madrasah, murabbir ruh, war ruhu jauharu. Para ustad, para kiai, para orèng-orèng sè ngajhâr tentang èlmo aghâma, murabbir ruh, war ruhu jauharu. Sè adidik tang jiwa, sè adidik tang atè, sè adidik tang ruh, war ruhu jauharu. Sedangkan ruh bânnè ghun coma bâdâ neng dhunnya, tapè èghibâ sampè' neng akhèrat. Jauhar, mutiara, larang, bigi. Adapun sè bâdâ neng roma, sè aberri' dhâ'ârân, sè aberri' nasè', fadzaka murabbil jism. Orèng seppo sè ngalahèrraghi nèka murabbi jhughân, pendidik, tapè pendidik jisim, pendidik jasmani. Malè abâ'eng jân lempo, malè abâ'eng sehat. Murabbi kèya rèng seppo, tapè murabbil jism. Wa huwa laha sadfu. Sedangkan mon èbhândhingngaghi dâ' ka jauhar, bigi, jisim nèka mènangka kolè', bâddhâ. Bâddhâ san la rosak èbuwâng. San la matè bâddhâna èbuwâng, èkakan ola' neng kobhurân sè terros maso' dâ' ka akhèrat èngghi ka'dinto jauhar, ruh. Maka sè èdidik bi' rèng seppo nèka bhâkal ancor. Mon ghun coma adidik jisim, tapè pendidik ruh ka'dinto bhâkal terros èghibâ sampè' dâ' ka akhèrat. War ruhu jauharu. Mèlana makaadâ' para ustadz, makaadâ' para kiai, makaadâ' para murabbi ruh, ka'dinto kodhu lebbi dâri orèng seppo dhibi', bahkan mattowa dhibi' sakalè. Karna aba'uka tsalats, orèng seppo nèka bâdâ tello', man waladak, sèttong sè ngalahèrraghi dhân kaulâ sareng ajunan. Bapa', èbhu, nèka rèng seppo. Sè nomer duwâ', man zawwajaka ibnatah, mattowa sè makabin ana' binè'eng dâ' dhân kaulâ ajunan. Nèka jhughân rèng seppo. Tapè sè nomer tello', wa huwa afdhaluhum. Sè nomer tello', man 'allamak, sè ngajhârin, sè adidik bâ'na. Nèka sè èkoca' murabbir ruh. War ruhu jauharu. Maka na' poto dhân kaulâ ajunan èpangajhi, èpamaso' dâ' ka madrasah, ma'lè aghâdhuwân rèng seppo, ma'lè aghâdhuwân murabbi sè èngghâ kennal dâ' ka Pangèran, sè èngghâ onèng bân atoro' dâ' ka parèntana Pangèran, barokana èghâressa sareng orèng seppo duwâ'eng kalowargana, bahkan masyarakat pada umumma. Nèka tojjhuwân dâri rèng seppo dhân kaulâ ajunan, mamaso' dâ' ka madrasah, mamondhuk dâ' ka pondhuk-pondhuk pesantren, mangajhi, maajhâr èlmo aghâma. Ma'lè barokana èlmo ghellâ' èrassa'aghi sareng orèng seppo duwâ' dhân kaulâ sareng ajunan. Bânnè onto' ngajhâk dâ' ka abâ'. Ghuru ngajhârin, ngajhâk dâ' kasaèyan kalabân ngajhârin èlmoèpon ajunan Allah, bânnè ngajhâk dâ' ka abâ', tapè ngajhâk dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto ngajhâk orèng-orèng Yahudi onto' maso' dâ' ka aghâmana Allah, onto' maso' dâ' ka aghâma Islam, orèng-orèng Yahudi ngoca' dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Muhammad, atad'una ila ibadatik?" "Atad'una ila ibadatik?" Bâ'na ngajhâk dâ' sèngko' rè? Apa sèngko' rèya èsoro nyembhâ bâ'na? Èsoro asojud dâ' ka bâ'na? "Atad'una ila ibadatik kama da'a al-Masihun Nasara?" Apa dhi' Isa Al-Masih ngajhâk orèng-orèng Nasrani malè nyembhâ dâ' ka abâ'? Padahal Nabi Isa ta' toman ngajhâk untuk nyembhâ dâ' ka abâ'. Adhâbu, "Engko' rè Abdullah, kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala." Dhâddhi, Kanjeng Nabi sè ngajhâk orèng-orèng Yahudi untuk maso' dâ' ka aghâma Islam, èsangghu ma'lè nyembhâ dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka toron ayat, "Ma kana li basyarin ay yu'tiyahullahul kitaba wal hukma wan nubuwah, tsumma yaqula linnas, kunu ibadan li min dunillah." Ta' pantes bagi seorang nabbhi, manossa, ay yu'tiyahullahu al-kitaba wal hukma wan nubuwah, sè èberri' kètab, wal hukmah, bân pemahaman, artèna èlmo. È dâlem mahamè kètabbhâ ajunan Allah, wan nubuwah, èberri' kanabbhiyân, tsumma yaqula linnas, pas jhâk-ngajhâk ngoca' dâ' ka manossa, "Sembhâ sèngko', asojudha bâ'na dâ' sèngko'." "Walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun." Tapè engko' ngajhâk dâ' ka bâ'na, ma'lè bâ'na dhâddhi orèng-orèng sè andi' sèfat rabbani. "Bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun." Kalabân èlmo sè èkaajhâr bân èlmo sè èajhârraghi dâ' ka orèng laèn. Artèna sèfat rabbani nèka malekkat baik dâ' ka mu'allim otabâ dâ' ka muta'allim. Karna Allah adhâbu, "Tu'allimunal kitaba," berarti mu'allim. "Wa bima kuntum tadrusun," nèka muta'allim. Maka baik ghuru otabâ morèd kodhu padâ andi' sèfat rabbani. Artèna napa? Al-mansub ila Rabb. Èsandhârraghi dâ' ka Pangèran kalabân pangartèyan ghuru bân morèd kodhu kennal dâ' ka Pangèranna. Ghuru bân morèd kodhu atoro' parèntana Pangèranna. Ghuru bân morèd sè min ahlil ilm, sè andi' èlmo, kodhu andi' tako' dâ' ka Pangèranna. Ghuru bân morèd kodhu bisa adidik dâ' ka abâ'na bân orèng laèn. "Walakin kunu rabbaniyyin." Mèlana para rabu sè padâ molja, orèng èkoca' murabbi. Kanjeng Nabi ètodhu sareng orèng-orèng Yahudi. "Atad'una ila ibadatik kama da'al Masihun Nasara." Muhammad, bâ'na ngajhâk sèngko' untuk maso' dâ' ka aghâma Islam, pola sèngko' èsoro nyembhâ bâ'na, èsoro asojud dâ' ka bâ'na. Apa dhi' orèng-orèng Nasrani sè nyembhâ asojud dâ' ka Nabi Isa alaihissalam? Maka toron ayat, ta' pantes Muhammad sè èberri' pemahaman, sè èberri' èlmo, sè èberri' kètab, bahkan sè èberri' pangkat kanabbhiyân, "Tsumma yaqulu linnas, kunu ibadan li min dunillah." Nyembhâ'â bâ'na dâ' sèngko'. Asojudha bâ'na dâ' sèngko'. Kanjeng Nabi adakwah, nèka termasuk metodologi dakwah. Dhâddhi, manabi dhâbuna Habib Umar, dakwah nèka bâdâ duwâ', ad-da'wah ila nafsih, bâdâ ad-da'wah ila Allah. Bâdâ orèng sabâgiyân ngajhâk untuk semma' dâ' ka aghâma, untuk maso' dâ' ka aghâma, tapè ternyata bânnè ad-da'wah ila Allah, tapè da'wah ila nafsih. Ma'lè abâ'na èagungngaghi bi' orèng. Nèka padâ bi' dhâbuna Allah. Kanjeng Nabi ètodhu ma'lè èsembhâ, ma'lè èsojudin, maka adakwah nèka bânnè ila nafsih, bânnè untuk abâ'na èmolja'aghi, bânnè untuk abâ'na èagungngaghi, bânnè untuk abâ'na èidola'aghi. Tapè ad-da'wah ila Allah, ngajhâk untuk dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngajhâk untuk mengidolakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mèlana neng Jakarta, Habib Munzir Al-Musawa Al-Maghfurlah nèka abâdhi majlis Rasulullah. Nèka ad-da'wah ilallah untuk makenal dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bânnè dâ' ka abâ'. "Walakin kunu rabbaniyin." Nèka orèng-orèng sè andi' sèfat rabbani, kennal dâ' Pangèran bân ngajhâk orèng untuk dâ' Pangèran, kennal bân atoro' dâ' ka parèntana Pangèran. Oladhi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ètodhu sareng orèng-orèng Yahudi ketika ngajhârin, ketika ngajhâk orèng-orèng Yahudi ètodhu ma'lè nyembâ engko' dâ' ka bâ'na Muhammad. Oladhi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adhâbu, "La tatruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "La tatruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam." He, sèngko' rè jhâ' agungngaghi, sèngko' rè jhâ' kultusaghi, sèngko' rè jhâ' sembâ kama atratin nasara Isa ibn Maryam. Apa dhi' orèng-orèng Nasrani ngultusaghi Nabi Isa, pottra lakè'èng Siti Maryam. "Innama ana abduh wa rasuluh." Sèngko' rè ghun coma kabulâna Allah. "Faqulu Abdullahi wa rasuluh." Maka panggil engko' kalabân dhâbuwân Abdullah wa rasuluh. Mèlana panggilan sè palèng èkasokanè sareng Kanjeng Nabi èngghi ka'dinto Abdun. Ketika èpakon mèlè neng malem Isra, Kanjeng Nabi kasokan kalabân panggilan Abdun. Allah adhâbu, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Kalabân kabulâna Allah. "Innama ana abduhu wa rasuluh, faqulu Abdullahi wa rasuluh." Jhâ' angghep sèngko' Pangèran, jhâ' kultusaghi sèngko', jhâ' asojud dâ' ka sèngko', engko' ngajhâk bâ'na bânnè untuk dâ' sèngko', tapè dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ad-da'wah ilallah, la da'wah ila nafsih. Kanjeng Nabi jhughân adhâbu, "Innama ana abdun," sèngko' rè kabulâ. "Na'kulu kama ya'kulul abd, wa nashrabu kama yashrabul abd." Sèngko' rè kabulâ. Bahkan Kanjeng Nabi adhâbu, "Sèngko' rè kabulâ," èpraktèkaghin è dâlem toju' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâ' remma toju'en kabulâ. Toju'en Kanjeng Nabi, toju'en Kanjeng Nabi, bâdâ toju' ibadah, ghâlânon. Mon toju' ibadah bâdâ iftirash otabâ tawarruk, nèka toju' ibadah neng tahiyat awal otabâ tahiyat akhir. Sanèka. Otabâ nèkana èpasanèka. Nah, apa dhi' biyasana. Nèka toju' ibadah, tawarruk bân iftirash. Bâdâ toju' bânnè ibadah. Toju' bânnè ibadah, karna Kanjeng Nabi adhâbu, "Sèngko' rè kabulâ. Sèngko' rè bânnè rato." Mon rato toju' sanèka, majâgâ. Kanjeng Nabi ta' majâgâ, karna kabulâ. Bahkan mon adhâ'âr Kanjeng Nabi èdhâbuwâghin sanèka. Sanèka. Kadhâng sanèka Kanjeng Nabi mon adhâ'âr. Toju' dâ' ghânèka, pas sanèka. Otabâ Kanjeng Nabi mon adhâ'âr sanèka. Sanèka. Sanèka adhâ'âr Kanjeng Nabi. Tawadhu. Posisi tawadhu. Bahkan Kanjeng Nabi adhâbu, "La a'kulu muttaki'a." Sèngko' ta' toman ngakan kalabân posisi dhâr-nyandhâr apa dhi' rato, apa dhi' rajâ. Sambi ghultong-ghultong, sambi sanèka. Wah, nèka. Bhunten, Kanjeng Nabi nèka kabulâ. Kabulâ Kanjeng Nabi. Kadhâng jhughân sanèka. Kadhâng sanèka. Èpacampo. Nèkana campo. Sanèka. Padhi rèng binè'. Kadhâng sanèka. Kadhâng mon nang-tennang Kanjeng Nabi, ihtiba. Nah, ihtiba nèka sanèka. Ghâlânon. Sanèka. Astanè pas sanèka. Biyasana manabi neng Yaman, ka'dinto èberri'in talè, habwah. Bhâsa nèka habwah. Sayyidil Habib Umar biyasa pakè habwah. Nèka toju' Kanjeng Nabi, toju' ka bulâ. "Innama ana abdun na'kulu kama ya'kulul abd, wa nasyrabu kama yasyrabul abd." Dhâddhi èsangka bi' orèng-orèng Yahudi, "Apa bâ'na malè èsembhâ Muhammad bâ'na ngajhâk engko' dâ' ka aghâma Islam?" Bhunten, Kanjeng Nabi ta' toman ngajhâk. Kanjeng Nabi ta' toman ngajhâk orèng onto' nyembhâ ka abâ'. Bahkan, bâdâ sèttong sahabat entar dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, èdhi'in dhân kaulâ para sahabat onto' nyembhâ dâ' ka ajunan, asojud dâ' ka ajunan. Ka'dissa' rato èsojudin sareng ra'yat." Akhèr dhâbuna Kanjeng Nabi, "Lau kuntu amiran ay yasjuda li ahadin, la amartu imra'atan an tasjuda li zaujiha." "Lau kuntu amiran ahadan ay yasjuda li ahadin." Jhâ' sakèngnga sèngko' rèya bi' Ghustè Allah èyèdhi'in marènta dâ' sèttong orèng onto' asojud dâ' ka orèng laèn, asojud dâ' ka padâ kabulâna, dâ' ka padâ makhluk, la amartu imra'atan an tasjuda li zaujiha. Engko' ta' nyoro bâ'na asojud dâ' sèngko'. Engko' ta' nyoro bâ'na ngultussaghi sèngko'. Engko' ta' nyoro bâ'na kanyembhâ dâ' ka sèngko'. Tapè sèngko' justru nyoro dâ' ka orèng-orèng binè' onto' asojud nyembhâ dâ' ka lakèna mon parlo. Tapè karna ta' ollè asojud dâ' ka padâ makhluk, maka bi' Kanjeng Nabi ta' èpakon. Jhâ' ollèya Kanjeng Nabi makon bânnè dâ' ka abâ'na, tapè justru orèng binè' sè èpakon asojud dâ' ka rakana. Maka para rabu sè padâ molja, ghuru bân morèd kodhu andi' sèfat rabbani. Orèng èkoca' murabbi. Bân è dhâlem ngajhâk, ngajhâk dâ' ka Allah, bânnè ngajhâk dâ' ka abâ'na. Ad-da'wah ilallah, la ila nafsih. Bân jhughân bânnya' adhâb-adhâb bân tatakrama akhlak kadhi ponapa? Akhlakka ghuru, akhlakka morèd, akhlakka santrè, sè èjellassaghi è dhâlem kètab Adabul Alim wal Muta'allim, baik sareng Kè Hasyim Asy'ari è dhâlem kètabèpon Adabul Alim wal Muta'allim, otabâ sareng Al-Imamul Ghazali è dhâlem kètab Ihya Ulumuddin-èpon. Tojjhuwân tadâ' laèn, karna karakter pendidikan Islam versus pendidikan Barat, orientasina bânnè dâ' ka dhunnya tapè dâ' ka akhèrat. Mon pendidikan Islam, orèng èpangajhi bânnè ghun coma ma'lè pènter malolo, tapè salaèn pènter jhughân bhendher. Laèn bi' pendidikan Barat, orientasina ghun coma dâ' ka dhunnya. Terro dhâddhi dokter, èpasakola dhâddhi dokter ampon. Dhâddhi dokter bhendher ta' bhendher terserah. Sè penting andi' èlmona dokter. Terro bisa dhâddhi teknisi, èpamaso' dâ' ka sakola teknik. Dhâddhi teknisi. Bhendher ta' bhendher, sè penting andi' èlmo teknik. Masalah mekanik mesin, èpasakola pènter. Bhendher ta' bhendher, terserah. Ngajhina pènter ta' pènter, bhâjângnga, terserah. Sè penting pènter. Dhâddhi insinyur, sakola, pènter, bhendher ta' bhendher, terserah. Nèka pendidikan Barat. Tapè pendidikan Islam ka'dinto èpasakola bânnè ghun coma pènter, tapè bhendher. Misalla, bâdâ na'-kana' asakola. Na'-kana' asakola, bhâsa Indonesiana 100, matematikana 100, IPA-na 100, IPS 100. Ngajhina ta' pènter, abhâjâng ta' abhâjâng, bângal dâ' rèng seppona. Kèra-kèra lulus ta' lulus? Lulus. Pokok ujian nasionalla 100, lulus. Makè ta' abhâjâng è romana. Nakal, bângal dâ' rèng seppona. Lulus. Bâdâ orèng otabâ na'-kana' sè pènter, ngajhina pèlak, aduha, pèlak dâ' rèng seppona. Tapè è sakola ujina bhâsa Indonesiana ollè 10, IPA-na ollè 10, Lulus ta' lulus? Ta' lulus. Padahal bhâghus. Berarti evaluasi penilaianna bânnè neng karakter, tapè neng ilmu pengetahuanna malolo. Tapè mon èsabâ' neng pondhuk, neng madrasah, neng pendidikan Islam, maka na'-kana' ghellâ' èajhârin untuk dhâddhi na'-kana' sè berakhlak, sè beradab, sè saè. Salaèn jhughân andi' èlmo bân pènter. Panèka ghunana, na' poto dhân kaulâ ajunan sadhâjâ èpamaso' dâ' ka madrasah, ma'lè kennal tentang akhlak, tentang aghâma, saèngghâ barokana, kasaèna, ka'dinto èghâressa sareng orèng seppo duwâ'eng, kaluwargana, bahkan masyarakat pada umumma. Malar mandhâr, èlmo sè ampon èkaajhâr ètèmbhâ neng ka'dinto tempat, dhâddhi èlmo sè manfaat barakah. Amin. Dhâddhi masemma' abâ'eng dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, barokana jhughân èrassa'aghi bi' orèng-orèng sakampong, bhâlâ tatangghâna, kaluwargana, orèng seppo duwâ'na. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè padâ molja, kèrana ghân ka'dinto mon kaulâ nèka ta' ollè bit-abit, mon bit-abit ngantok mangkèn, karna ngajhi. Nah, mon Kè Kholil nèka makè sampè' kol 12 mangkèn ta' kèra ngantok sampèyan. Dhâddhi, bânnè karo sampèyan, kaulâ dhibi' sè acerama nèka agak ngantok kèya nèka. Korang lebbi nyo'on sapora, hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek. Parlo èkonèngè dâ' sadhâjâna para tamu undangan, khususnya wali santri, wali murid, para tamu undangan, èso'ona lastarèna acabis dâ' Kiai Haji Zainul Arifin Fahruddin, jhâ' andi' palèman dhimèn karna ghi' bâdâ mabâlu sèttong aghi'. Atas perhatiannèpon mator sakalangkong.